Ablena buagra malik mana sung tiprasa isi tiprasa sung tiprani malik isi amuhai musugrok amai sirok sai tamani sung ku tangse isi kaya kok salam musugo nia jago sung busobi somne nuka pira tiprasa pathar toro kai sosa tuza what ma jaga bose kudu 파르르 가고 무슨 무슨이나 니네 무슨라 제군 내가 바 기다 왜 농자라 제가 부바그라니 뭐 부바그라나 농 하면 사이도만 니 무슨라 완사 또 해서 당나 니 무슨서 hormon 자카이 롬페제 또 당나 속 babsong kok kolok sagalakan kok kisi sano sanai nor thamnel bo nugoi man khana aro wansa khorong ne khorok tham abun logiwo chini borok khoroksa chosma kanai haing tong mano nukhana video norok pakkan nugoi man khana je wansa sawai tongmani chini bobagrana mukuthin raja agortola bini hinoi je chirigoi tongmani abono tuyoi o wansa samani jagao tini wansa no side khayoi ani sanani kok nge tini seiti prasa amo to jesaga pakkati prasa bo ani debor maya phana ngoi tong ti prasa blena arobini tamo dorkar ungkha arobini tamo kam ungkha sagari je jaga nini bobagra nini hani malik chini raja ni thui baithang raja bono mukuthin raja hinoi sawai dong khamoni munoi wansa o wansa ni logi bobo munoi pailai angjak tini tamo kam nang khabini obahai tiprasa abono baike tiprasa hinni manai sari omahai borok ni kok sakangge no borok ano joli jago omahai borok ni kok sakangge no borok ano naisla jago tamo o charai joto borok ni sak ni kok sa ano bui comment khai chau baksa tini omahai borok no baikal saya tongnai sagade ha abo nijini tiprasa no mini puskango thui tongmani ndugoi oba ani tiprasa se hinoi nono khosanai borok damo wansung nai di wanjui no kirinani buino kirinani slai poi lange chung omhai borong se ma kiri ohai je omhai borok se nin bago सबसे main kotor problem omhai borok se nin bago सबसे kotor dusman hinu wansu dino nung bini kana problem ngoi nung khorsa bukung barati prasa nung klai tong de bin kana bo borom de example bo thangoi tong ta wanjui bini dol bai ram de o dol ni bisingo bo saisung no te prasa te baking ge joto wanjui 6-7 jon ni bisingo bo khoroksa no te prasa bo jodi nono khosa ka hinge ta ang khunjurai ron khunjura hoi haisi omhai borok bo nono kono no health check khaglak nono chusi chobaklak nini te prasa bai baike satok jak tong abo bobo to nugoi tong na bo to sioi tong je jungti prasa rok baike ma tongoi tong o sioi tongmani bisingo bosibo bui bebaksa jogdan rioi tini mukuthin raja tini agortola saboni agortola bobagrani khai saboni ba agortola chini khai saboni ba agortola rajani khai saboni ba o tripura ha se chini o tripura ha chi rajani o tripura ha o 184 jon raja রাজত্ব খাইজাক অম স্বাধীন ত্রিপুরা সাবনে সাবনে হিনো তিনি গণতন্ত্র অঙ্গসি তিনি ইন্ডিয়া বাই বাক্সা অঙ্গয় ইন্ডিয়া বাই যে জরাও বাক্সা উইয়ানি জরাও হিংকে ও ত্রিপুরাও সাফা চালুক দংবা ও 184 রাজা বরনি ফাইবা অব না হাইনো মুকুম তো তুই হাইনো সুইরিও খাতাও হাইন্দা সুইরি তিনি ও ব্যক্তি বরক বজাগানি ও ব্যক্তি বরক বুতুই বরক বন যাচাই খাই নাইনা নাংলাই হাইছে বিনি নগ বিনি বুসাজু করে দে বিনি নগ বিনি বুসলা করে দা বিনি যাইতে গুস্তি তাকু বুকু করে দা নিশ্চয় তংমাই ফিয়াবা যে জরাও বিনি বুসাজুক বাই mungsasuk problem ungkangke ojora tiprasarano khorang tisanai o wanjuro khorang rati sano tahani umhai phona debormani umhai phona tiprasani busajukno norok umhai khai oboni justice mare nai no ke chichiri khongno bini bagai chiri khogla
bini busla ba kebo onnai khai tong khai ke ti prasar no thang chirik nai o 105 chi chirik no bini bagai je bini gana basai tong nai 1 bini bago kok da sano kono dino ya nge bo bahai ke ni jini ti prasano poito cha ya oi bini borok no bisi poito cha suk mangkha tini to bob khosing jak nor nugoi manna video bob muni jak haisi ang jak chosma kanjak muni jak bo abo butui ti prasa bini jaite gusti করে দা bini taku buku করে দা bini taku buku je সময় problem bo klai tongano karon borongni target hingkai nung tamo oboya ang bar sawan video borongni target hingkai nung ti prasa nung khorcha ti prasa nung khorcha o hani busa haichi nono kumari nani nango chung nono chung toni oi chaya borongni wanchum ojorao nung tam khainai ojorao nung boro thanai ojorao nung boti prasana thangoi chubasu sanoi nai ojorao nung boti prasani thani nung thangoi khulumoi nai kebono logida mano nung boys kongjak nung kun ekta employee na nung chakri khai tong na kuno mungsa ba retire phanong khana pheba nung khoroksa borok sinai nuknai borok nong nai pheba sinai nuknai phanon nini obokhro kun choliya haichi choliya bokhrogo borok ni brain kuroi mai borok sino baringai kubang kok saya kubang ma kok saka amhai borok no chung sinina nango bai chong haichi amhai borok nini ani parao tongoi mano amhai borok nungbai baksa sob somoi malai tongoi mano amhai borok no rajino ritini jora kaham phaikai ke sini jaknai joto borok no haichi paithaka abono sanai je kono samung kaham ungnani thangga hingke nini buskango kubangma kebeng phainai no o hamyano mechanoi nung parong thangna nangnai aboni yagolosi nung oi nungnai chung kosto mano chung ma kabo chung ma chirigu chung ma chaya manungya khabai thai gori phiapchini main hingkai khalok mani tongna nangnai naising mani jinista tongna nangnai haichi kosto no chung sak soi tongna nangnai ungoi mano bhagwan ungoi mano god chuno test khai tongo ti prasarok busu jora tui soi tongman chini baga ke god kore diba chini baga bhagwan kore da tong ungoi mano bofan test khai tongo bhagwan chini baga tong o ha saboni abo wal saimano bhagwan saimano haisi chungkha bai thai kuri chungkha loknai naising haisi nge phari chini wansumung chini kok samung chung baksa ka tongla haisi hambai horka